STM tarafından geliştirilen Alpago vurucu İHA sistemi, ilk ihracat başarısını elde etti. Alpago'nun yakında Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine de girmesi bekleniyor. STM tarafından tamamen yerli ve milli imkanlarla geliştirilen ve kamuoyunda kamikaze İHA olarak da bilinen, sabit kanatlı milli vurucu İHA sistemi Alpago'nun ilk ihracatına yönelik sözleşme imzalandı. Mühimmatlı test atışını ve tüm saha testlerini başarıyla geride bırakan Alpago'nun ilk teslimatları kullanıcı ülkeye gerçekleştirildi. Böylece, Türkiye'de envantere girmeden ihracat başarısı yakalayan milli teknolojilere bir yenisi daha eklenmiş oldu. STM Genel Müdürü Özgür Güleryüz, STM'nin dünyada ve Türkiye'de taktik mini üretiminde öncü olduğunu belirterek, ülkemizin ve ordumuzun ihtiyaçları için Türkiye'de ilk kez milli mühendislik gücümüzle oluşturduğumuz taktik mini İHA ailemiz her geçen gün yeni başarılar yakalıyor. 3 farklı kıtada ondan fazla ülkeye ihraç ettiğimiz döner kanatlı vurucu İHA'mız Kargo'nun ardından, sabit kanatlı vurucu İHA'mız Alpago'nun da ilk ihracatını gerçekleştirdik. Kullanıcı makamı Alpago'nun ilk teslimatlarını yaptık ve o ülkeye teslimatlarımız önümüzdeki süreçte de devam edecek. Vurucu İHA'mız Kargo ve gözcü İHA'mız Logan'da olduğu gibi Alpago'ya da farklı kıta ve ülkelerden yoğun bir ilgi var. Şu anda çok sayıda ülke ile Alpago'nun yeni ihracatları için görüşme halindeyiz. Alpago için sırada bekleyen ülkeler var ifadelerini kullandı. Alpago'nun Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girmesi için de sözleşme görüşmelerinin devam ettiğini kaydeden Güleryüz, görüşmelerin tamamlanması ile birlikte çok sayıda Alpago'nun teslimatlarını da ordumuza yapacağız. Milli teknolojilerimizle ordumuzu donatırken, yurt dışı satışlarla savunma sanayimizin ihracat hedeflerine katkı vermeye devam edeceğiz dedi. Eski Türkçe'de düşmana tek başına saldıran yiğit anlamı taşıyan Alpago, hafif yapısı, dalış hızı, düşük radar kesit alanı ve süratiyle önemli hedeflere noktasal tahribat yaratabilmesiyle öne çıkıyor. Terörle mücadele operasyonlarında, sınır ötesi harekatlarda ve meskul mahal çatışmalarında aktif görev alabilen Alpago, 10 kilometre menzile sahip. Sabit kanatlı vurucu İHA sistemi, fırlatıcı lançer ve yer kontrol istasyonu olarak 3 bileşenden oluşan Alpago, sahip olduğu elektrooptik ve kızılötesi kameralar ile gece ve gündüz etkin görev yapabiliyor. Lançerden fırlatıldıktan sonra, yaklaşık 10 dakika boyunca uçuş gerçekleştiren Alpago, görüntü takip yazılımı vasıtasıyla hedef takibini başarıyla yapıyor. Yüksek manevra kabiliyetiyle hedef tarafından son ana kadar tespit edilemeyen Alpago, üzerindeki mühimmat ile hedefini noktasal hassasiyetle imha ediyor. Elektronik yaklaşma tapası, görevi terk veya kendini imha kabiliyetleri bulunan Alpago, görüntü işleme tabanlı atış kontrol sistemi ile hassas vuruş yeteneğine sahip. Tek bir asker tarafından kolayca taşınıp görev alanında 1 dakika içinde kurularak kullanılan sistem, üzerindeki yapay zeka ve görüntü işleme kabiliyetleri, sessizliği, taşıdığı patlayıcıyı hedefe tam ulaştırma yetenekleriyle önemli bir sürpriz etki ve operasyonel üstünlük sağlıyor. Alpago, sahip olduğu üstün kabiliyetler yanında, farklı platformlara entegre olabilmesi gibi özelliklerle rakiplerinden ayrışıyor. 4 adet Alpago aynı anda tek bir yer kontrol istasyonu vasıtasıyla aynı hedefe veya farklı hedeflere eş zamanlı saldırı yapabiliyor. Ağırlığı 2 kilogramın altında olan Alpago'ya benzer, dünyada yalnızca 2 platform bulunuyor. STM mühendisleri tarafından geliştirilen görev bilgisayarı ve uçuş kontrol sistemi ile tamamen otonom şekilde seyri sefer icra eden Alpago, hedeflerin tespiti ve imhasını Menindlop prensibi ile tamamen operatör kontrolünde gerçekleştiriyor. Türk Silahlı Kuvvetleri ile Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin Kars'ta gerçekleştirdiği Haydar Aliyev tatbikatı 2023'te 4 adet Alpago, belirlenen hedefleri tam isabetle vurarak büyük beğeni toplamıştı. Alpago, Aksaray atış alanında gerçekleştirilen mühimmatlı test atışlarında da hedefini tam isabetle vurmuştu. Alpago'nun daha büyük ve daha fazla patlayıcı taşıyabilen, daha hızlı ve daha uzun menzile sahip versiyonu, akıllı dolanan mühimmat sistemi Alpagot'un geliştirme çalışmalarına da STM Roketsan işbirliğinde başarıyla devam ediliyor.